Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika di sultanik. Subhanakallahumma la nuhsi sana'an 'alaika kama abnaita 'ala nafsik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ulhiqa wal hatim lima sabaq. Nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma walhamdulillahi ala kulli hal na'udzubillahi min hal. Baru sampai mana? Waqala ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi bi ulumi fid darain amin wa qala wa qala lan ngendikan sapa atau al-Hurasani kang bangsa Hurasani. Mamin abdin ora termasuk sangka kawula. Mamin abdin ora termasuk sangka kawula yasjudu kang sujud sapa abad. Yasjudu kang sujud sapa abad lillahi karana Allah. Lillahi karana Allah sajdatan kelawan sujud. Sajdatan kelawan sujud fi bukatin ing dalem bumi min biqa'il ardis nyatane sangka bumi. Illa syahidat kejaba nyakseni apa buk'ah. Illa syahidat kejaba nyakseni apa buk'ah lahu kadue abad. Lahu kadue abad yaumal kiamati ing dalem dinane kiamat. Wabakat lan nangis apa buk'ah alaihi ing atase abad. Alaihi ing atase abad yauma yamutu ing dalem dinane mati sapa abad. Yauma yamutu ing dalem dinane mati sapa abad. Wa qala lan ngendikan sinta sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong iku taroka lamun ninggalake sapa man as-sholata ing salat muta'ammidan hale sengaja bariat mongko bebas atau lebaran, bariat mongko lebaran minhu songkoman opo dimatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tanggungane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala lan ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khamsu shalawatin utawi 5 salat. Khamsu shalawatin utawi 5 salat kataba kang majibake hunna ing khamsu sholawat. Kata bakang majibake hunna ing khamsu sholawat sapa Allahu Allah ala ibadihi ing atase pira-pira hambane Allah. Ala ibadihi ing atase pira-pira hambane Allah. Faman mongko utawi sapane wong Faman mongko utawi sapane wong iku adda lamun nekani sapa man. Iku ada lamun nekani sapa man hunna ing khamsu sholawat. Hunna ing khamsu sholawat lima waqitihinna maring pira-pira waktune khamsu sholawat. Lima waqitihinna maring pira-pira waktune khamsu sholawat. Kunna mongko ana apa salat atau khamsu sholawat ya. Kunna mongko ana apa khamsu sholawat lahu maring man iku nuron dadi cahaya. Iku nuron dadi cahaya wa burhanan lan pituduh. Wa burhanan lan pituduh. Yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Wa man utawi sapane wong iku doya'a lamun nyia-nyiaake sapa man iku doya lamun nyia-nyiaake sapa man hunna ing khamsu sholawat husira mangko den kumpulake sapa man ma'a fir'auna sertane fir'aun wa haman lan haman. Wa fi hadisin lan ing dalem hadis tawilin kang dawa anna jibrila ing sak temene Jibril iku nazala turun sapa Jibril alan nabi ngatasi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam
Wa qala ngucap sapa Jibril, ya Muhammad, hai Muhammad, la yataqabbalu orang rimo, la yataqabbalu orang rimo sapa Allahu Allah minta riki sholati sangka wong kang ninggalake salat. Orang nerima apa? Saumahu ing puasane tarikus salat, wala sodakotahu lan ora sodakoe tarikus salat, wala hajjahu lan ora hajine tarikus salat, wala amalahu lan ora amalane tarikus salat, wala zakatahu lan ora zakate salat. Wa tarikus salati lan utawi wong kang ninggalake salat iku malaunun den laknat fil Taurati ing dalem kitab Taurat, wal Injili lan kitab Injil, wa Zabur lan kitab Zabur, wal Furqani lan kitab Al-Qur'an. Tarikus salati utawi wong kang ninggalake salat, tarikus salati utawi wong kang ninggal salat iku yanzilu turun. Sopo tarikus salat iku yanzilu turun alaihi ing atase tarikus salat kulla yaumin ing dalam saben-saben dina, kulla yaumin ing dalam saben-saben dina, walailatin lan saben-saben wengi. Oponya masih di belakang ya, failnya di belakang. Opo alfu laknatin 1000 laknat, opo alfu laknatin 1000 laknat, wa alfu sahatin lan 1000 bendu, wa alfu sahatin lan 1000 bendu. Wa annal malaikata lan sak temene malaikat, wa annal malaikata lan sak temene malaikat iku yal'anuna nglaknat sapa malaikat hu ing tarikus salat min fauqi sab'i samawatin sangka dukure 7 pira-pira langit. Ya Muhammad, hai Muhammad, tarikus salati utawi wong kang ninggalake salat, tarikus salati utawi wong kang ninggalake salat iku mah ora ana lahu kaduwe tarikus salat apa nasibun bagian fi hududika ing dalem bagiane sira, wala fi syafaatika lan ora ing dalem syafaate sira, walahu lan ora ana utawi wong walahu lan ora ana utawi tarikus salat, walahu lan ora ana utawi tarikus salat iku min ummatika termasuk sangka umate sira. Ya Muhammad, hai Muhammad, tarikus salati utawi wong kang ninggalake salat iku la yu'adu ora den den sambangi. Nek misalkan wong loro iku bisa ndam dijenguk ya. Nek bahasa kono iku jenenge disambangi. Wala layu iku layu adu ora den sambangi sapa tarikus salat fi marodihi ing dalam keadaan lorone tarikus salat, fi marodihi ing dalam tingkah lorone tarikus salat, wala yutba'ulan ora den iringi sapa tarikus salat fi janazatihi ing dalam jenazahe tarikus salat, wala yusallamu lan ora den ului salam sapa alaihi tarikus salat, wala yu'akalu lan ora den urui mangan sapa tarikus salat, wala yusyarabu lan ora den urui minum sapa tarikus salat, wala yusahabu lan ora den kancani apa tarikus salat, wala yujalasu lan ora den awei gon lungguh sapa tarikus salat. Wala dina lan ora ana agama iku maujud lahu kaduwe tarikus salat, wala amanata lan ora ana kepercayaan, wala amanata lan ora ana amanah iku maujud lahu kaduwe tarikus salat. Wala haddolan ora ana bagian lahu kaduwe tarikus salat fi rahmatillahi ing dalam rahmate Allah. Wa huwa hale utawi tarikus salat ma'al munafiqina sertane piro-piro wong munafik iku fiddarkil asfali ing dalam urugane kang paling ngisor, urugan kang paling ngisor minan nari sangka neraka. Tarikus sholati utawi wong kang ninggalake salat, tarikus sholati utawi wong kang ninggalake salat iku yudha'afu den lipetake, iku yudha'afu den lipetake lahu kaduwe tarikus salat opo al adabu sikso.
Di'faini kelawan 2 lipatan. Wa ya'ti lan teko sapa tariku salat, wa ya'ti lan teko sapa tariku salat yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Wa qad hullat lan temen-temen den cancang. Wa qad hullat lan temen-temen den cancang opo yadahu kedua tangane tariku salat ila unukuhi maring lehere tariku salat. Wal malaikatu hale utawi malaikat, wal malaikatu hale utawi malaikat iku yadribuna bakal ngebuki sapa malaikat hu ing tarikus salat. Wa tuftahu lan den bukaake lahu kadue tarikus salat wa tuftahu lan den bukaake lahu kadue tarikus salat opo jahannamun neraka jahannam. Faya dulu mongko melebu sapa tarikus salat, faya dulu mongko melebu sapa tarikus salat fi babiha ing dalem lawange jahanam kasah mikaya anak panah. Wis dibuka langsung dicul kayak anak panah saking cepetnya. Faya wi mongko turun sapa tarikus salat ala roksihi ngatasen disiake sirae tarikus salat. Indah korun ing dalam sandingi korun wa haman lan haman fidarkil asfali ing dalam undagan kang paling ngisor minan nari sangka. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ta'ala rasul ma min abdin yajudu lillahi sajdatan fi buqatin min biqail ardi illa syahidat lahu yaumal qiyamati wa bakat alaihi yauma yamut. Terus atau al-Husroni, tidak ada seorang hamba pun yang dia sujud karena Allah, terus sujud di mana-mana, gak maunya seneng sholat, kecuali tempat di mana dia sholat itu suatu saat di hari kiamat nanti mereka itu akan bersaksi, biyen iki, wong iki biasa ibadah no gonku, kan gitu kan ya, makanya kayak biasanya kalian istiqomah sholat di kamar. Ntar misalkan kalian mati nanti, itu tempat yang biasa kalian sholati itu merasa kehilangan. Mbien biasanya aku disolati karo Mbak Iki. Jadi kayak kayak sholat pindah-pindah ya, cek wong apa, cek lantai-lantai pada nangis sih pas kita sudah mati. Wa bakat alaihi yauma yamut. Mereka akan bersaksi, ya Gusti Allah, saya bersaksi bahwa Mbak Iki pas lagi mbien na umai biasa sholat, aku sing dari saksine gitu. Mereka padahal yang kita lihat kan kayak barang mati. Cuman di akhirat nanti mereka bisa bersaksi, mereka bisa memberikan kesaksian, bener ya Allah kalau hamba ini itu biasa sholat maring jenengan. Berarti mereka itu tidak berbohong, kan sesuatu yang tidak punya akal, tidak punya nafsu, mereka bisa bersaksi dan tidak berbohong. Wa bakat alaihi yauma yamut, dan dia menangisi hamba itu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man taraka sholata muta'ammidan bari'at minhu dimatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Terus Rasulullah bersabda ya, man taraka sholata, barang siapa orang meninggalkan sholat dengan sengaja ya, muta'ammidan itu dengan sengaja, udah tahu udah waktu duhur masih di ende-ende ternyata sampai asar, itu termasuk sengaja. Kalau nggak sengaja itu gimana, kayak kalian kecapean terus tidur, nggak ada yang bangunin, ternyata asar baru bangun, itu kan bener-bener gak ada yang bangunin, juga bener-bener tanpa kesengajaan. Tapi bukan berarti tak turu durunge duhur cek melebu asar aku gak kedusan ya, gak kayak gitu ya. Kalau ada niat meninggalkan itu termasuk bentuk juga kesengajaan. Bari'an minhu dimadu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika ada orang meninggalkan sholat dengan sengaja maka bebaslah tanggungannya. Rasulullah SAW kan, Rasulullah kan ya sebagai sebagai nabi kita itu kan tetap menanggung umatnya. Tapi misalkan umatnya nggak mau sholat ya berarti wis gak melebu tanggungannya Rasulullah SAW. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, amin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, hamsu salawatin katabunullah ala ibadi faman addahuna lima waqidan kunna lahu nuran wa burhanan yaumil qiyamah wa man doyauna husyira ma'a fir'aun wa haman. Rasulullah bersabda lagi, 5 sholat yang diwajibkan oleh Allah pada hambanya itu misalkan mereka mendatangkan sholat itu pada waktunya masing-masing, sesuai waktu, nggak keluar dari waktu, kunnalahu nuran wa burhanan yaumil qiyamah, kan di hari kiamat kan
katanya kan penuh dengan kegelapan, dan sholat itu akan menjadi cahaya dan menjadi petunjuk bagi orang itu di hari kiamat. Waman doya'ahunna, tapi misalkan ada orang yang menyia-nyiakan sholatnya, wis ngerti waktu nih sholat duhur nggak sholat duhur, sampai sholat asar, terus selanjutnya sholatnya dibuat mainan, husyira ma'a Fir'aun wa Haman, maka dia akan dikumpulkan bersama Fir'aun dan Haman. Kayak Fir'aun kan ya, aslinya kan pas sebelum tenggelam itu aslinya mau ngucap syahadat nih. Cuman kan namanya malaikat Jibril dari dulu biasa ngirimin ilham, ngirimin wahyu ke Nabi Musa. Kok Fir'aun itu terang-terangan menolak, terang-terangan membantai Israel, memerangi Israel ya, Bani Israel. Terus kok tiba-tiba pas kematiannya dia mau syahadat, malaikat Jibril yang nggak terima. Jadi pas lagi bilang asyhadu, itu sama malaikat Jibril dilemparin lumpur dari laut. Itu cerita Israiliyat, kurang tahu ya itu cuman bener apa enggaknya. Cuman katanya itu sebelum ngucapin wis pan tenggelam, bener-bener tenggelam, itu mau ngucap asyhadu alla, gamanya mau ngucap syahadat. Kan misalkan ternyata sempat ngucapin syahadat, ntar hukumnya apa? Hukumnya Islam. Kan syahadat apa agamanya masuk Islam itu menggugurkan dosa yang ada sebelumnya. Jadi meskipun dia dosanya sundul langit sampai setinggi langit, ketika dia syahadat masuk Islam dosanya habis. Beda ya kalau murtad dulu terus masuk Islam lagi, itu dosanya tambah banyak. Kalau dari dulunya Islam, tapi misalkan awalnya kafir, awalnya bukan Islam, terus misalkan dia masuk Islam, otomatis dosanya itu katanya malaikat Jibril yang gak terima. Enak-enak itu urip sak mono suwene gak gelem iman, urip sak mono suwene biasa dolim, kok karimati neto pengen syahadat, enak ngono gampang ngono. Jadi dilemparin lumpur, jarine ngono. Tahu krungu tuh? Tahu. Wa qala ya Muhammad la yataqabbalullahu min darikis sholati saumahu wala shadaqatahu wala hajjahu wala amalahu wala zakatahu. Terus malaikat Jibril itu berkata pada Rasulullah, ya Muhammad, la yataqabbalullahu min darikis sholat, Allah itu tidak menerima dari orang yang meninggalkan sholat, puasanya, sodakohnya, hajinya, amalnya, zakatnya. Pokoknya misalkan dia amalannya seabrek-abrek tapi dia meninggalkan sholat, maka amalannya tidak ada gunanya. Gamanya yang pertama dilihat Allah dari seorang hamba ya sholatnya, baru dilihat yang lain. Oh ini puasanya pepek, sodakohnya pepek. Kalau misalkan dari awal dilihat sholatnya udah nggak pepek, yang lainnya nggak bakal gitu ya. Wa tarikus sholati mal'unun fit taurati wal inji wa zabur al furqan. Tarikus sholat di mana-mana, di kitab manapun itu dilaknat, entah itu di kitab Injil, Taurat, Zabur ataupun Al-Quran. Cuman kan dari dulu kan emang namanya sholat kan beda-beda ya. Ada yang cuman berdiri doang, nggak semua jungkel-jungkel kayak kita itu kan nggak. Kayak Nabi Ibrahim, pokoknya ada yang dulu itu cuman ada yang ruku doang, ada yang sujud doang. Berarti kan kita kan gamanya penyempurnaan dari cara beribadah orang-orang terdahulu. Nabi-nabi terdahulu juga mensyariatkan sholat, cuman tata caranya berbeda. Tarikus sholat yanzilu alaihi kulla yaumin wa lailatin alfu la'natin wa alfu sawatin. Orang yang meninggalkan sholat setiap harinya, setiap malamnya, berarti setiap detiknya bagi dia itu turun alfu la'natin, 1000 laknat, dan wa alfu sawatin, 1000 kemarahan. Maksudnya kemarahan ya dari Allah ya. Maksudnya wis ninggalno sholat yo dilaknat lah gampang nih. Serem ya. 1000 ke satu aja ya gamanya kita dilokno konco, ngerti dilokno. Dicaci maki konco wae rasane kudu nangis. Iki dicaci Gusti. Ya enggak maksudnya Gusti Allah mencaci maki ora yo. Gusti Allah kan beda. Maksudnya itu alfu laknatin bagi dia yang meninggalkan. Wa anal malaikata yal'anunahu min fawqi sab'i samawat, dan malaikat melaknat dia dari atas langit ke-7. Kan langit kan ada banyak itu. Ya Muhammad, tariku sholati ma lahu nasibun fi hududika wala fi syafatika wala huwa min ummatik.
Hei Muhammad, orang yang meninggalkan sholat itu tidak punya bagian, entah itu dari bagianmu atau bagian nanti syafaatmu, wala huwa min ummatik, dan dia tidak termasuk dari umatmu. Kan kita tahu kan Rasulullah itu semua nabi ya, semua nabi itu punya jatah syafaat. Rasulullah juga punya jatah syafaat. Lah misalkan ada orang ninggal no sholat, dia tidak termasuk orang-orang yang dapat jatah syafaatnya Rasulullah. Soalnya dari awal dia sudah meninggalkan sholat. Bagaimana dia mau mendapat syafaatnya kalau sholat aja dia nggak mau? Udah agamanya udah dituntun sama Rasulullah untuk sholat, tapi dia nggak ngelakoni sholat. Piye? Gamane ini udah disuruh orang kayak gini, dimintain tulung, gamane gitu lah. Kalau kalian misalkan ya, kalian udah dinasehatin sama orang, terus kalian ngeyel, terus habis itu kalian celaka, terus kalian minta tolongnya sama orang yang nasihatin kalian kan rasanya gimana gitu ya kan? Kalau ini termasuk udah disuruh sholat nggak mau sholat, kok sek njaluk syafaat, kan nggak piye ngono kan yo. Wala fi syafaat tariku sholati la yu'adu fi maradihi walidba'u fi janazatihi. Orang yang meninggalkan sholat itu tidak disambangi, nek loro ya wis dijarno, nggak disambangi. Kan biasanya kan kalau orang sakit kan ditilii yo. Di sini ada kesehatannya nggak? Ada ruang kesehatannya? Ada. Misalkan sakit kan kadang teman-temannya nilii, nggawa opung, nggawa teh. Misalkan wonge ninggal no sholat ya ojo. Ya enggak, maksudnya kalau orang di luar ya. Wala yutba'u fi janazatihi, dan tidak perlu diiringi jenazahnya. Kan artinya kan kalau bagi laki-laki ya, perempuan kurang tahu saya, kayak ada kesunahan untuk ngiringi jenazah. Tapi misalkan diketahui bahwa orangnya itu tidak melakukan sholat atau sering meninggalkan sholat, tarikus sholat, itu tidak perlu, tidak dianjurkan bagi orang untuk mengikuti jenazahnya. Wala yusallamu alaihi, tidak usah diului salam. Aku nggak tahu bayangannya gimana ya kalau di sekarang gini. Untuk keadaan sekarang, orang yang sholat sama orang yang nggak sholat banyak mana? Kan kita nggak boleh suudzon dulu ya, tapi kita itu orang nggak pernah sholat berarti pasti jahaname, pasti ini. Itu nggak boleh kita menilai orang dari tampaknya. Seperti yang saya bilang kemarin, ini peringatan untuk diri kita sendiri, bukan untuk menilai tonggo iki lo nggak tahu sholat. Wae Jumatan lo biasanya ngopi nok teras, biasanya ngono. Ojo sampai kayak ngono. Karena kita nggak tahu ya, segala sesuatu itu kan dinilainya dari akhir. Innamal a'mal bil khatim ya. Misalkan ternyata tiba-tiba orangnya taubat terus diparingi oleh Allah husnul khotimah, kan bisa. Wah, jadi kita nggak ngaji koyok ngene iki, ojo sampai untuk menilai orang lain, tapi untuk memperingati diri sendiri. Terus wala yu'akalu wala yusarabu, ora den kei mangan, wala yusarabu ora dikei minum, wala yusabu ora den kancani. Iki aku nggak ngerti ya, itu wong dito sing gawe. Wong iki. Seperti wala hadul ora ono bagian fi rahmatillahi, ing dalam rahmati Allah. Wa huwa ma'al munafiqina fi darkil asfali minan nar. Orang yang meninggalkan sholat itu bersama orang-orang munafik di neraka bagian paling bawah. Tariku sholati yudha'afu lahul adab diufaini wa ya'ti yaumal qiyamati wa qad hullat yadahu ila unuhihi. Orang yang meninggalkan sholat, adab bagi dia itu dilipat gandakan diufaini dengan 2 kali lipatan. Asalnya misalkan 1000 cambukan, ketika gara-gara dia meninggalkan sholat jadi 2000 cambukan. Ini maksudnya adab di sini adab di neraka ya, bukan adab di dunia. Wa ya'ti yaumal qiyamati wa qad hullat yadahu, dan dia akan datang pada hari kiamat dengan kedua tangannya dalam keadaan tercancang, terborgol. Wis koyo tawanan ngono, ila unuhi, sampai lehernya bereng diborgol koyo asu ngono. Kayak asu kan biasanya kan diborgol loh. Wal malaikatu yadribuna, malaikat memukuli dia. Waktu tahu lahu jahannam, dan dibukakan bagi dia pintu neraka. Fayadhulu fi babiha kasahmi, dan dia melesat. Ini bukan hanya masuk. Fayadhulu fi babiha kasahmi, ada kata-kata kasahmi, dia masuk ke dalam pintunya neraka seperti sahmi. Itu bukan hanya masuk biasa, tapi masuk dengan cara
melesat. Kan kasahmi seperti anak panah. Apakah anak panah berjalan dengan lambat? Kan enggak, kan langsung terus. Fayawi ala roksi, dan dia turunnya itu kepalanya dulu. Jadi bener-bener kayak pas lagi dibuka, langsung meluncur lah, yang langsung meluncur ke dalam neraka. Inda korun wahaman fidarkil asfal minanar, bersama atau nyandingi bersama dengan korun, haman, fidarkil asfali, dalam neraka, minanari dalam neraka ya. Neraka kan ada tingkatannya, katanya misalkan tarikus sholat itu fidarkil asfal minan, di dalam bagian paling bawah dari di sementer mawon. Paham betul? Paham ya? Ngapunten ing kata, kalau ada kesalahan saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tarikus sholati darufiat, wallahu alam bisawab. Di sementen mawon, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.